Diolch i ni weddio. Diolch i ni ti o Dduw am y fraint unwaith eto cael dod gerdyfron. I ni yn cyflwyno'n hoedfaith ofal di tyrd lawr ein plith. Tywallt y lan ysbryd arno. I ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fi'n abaned drws nesaf yn y neuadd. Fydd yn hoedfa nesaf pan awn Sul hanner awr wedi 3. Atgoffa mewn cyfarfod adeg y Nadolig a'r noswyl y Nadolig, Rhagfyr 24 am chwarter wedi 11 y gloch y nos, yn hwyr iawn yn y nos, fydd ein hoedfa, fydd ein croesawu'r Nadolig, ond fydd yr oedfa hon ar-lein yn unig. Hefyd fydd ein cwrdd gweddi y misol, a'r trydydd nos Iau o bob mis yn cael ei gynnal Rhagfyr 21, nos Iau hanner awr wedi 7. Ni'n ddiolchgar iawn i Mr Geraint Jones o Drefor, fydd yn pregethu ni heddi. Wel, gadewch ni ganu Carol rhif 31 wrth i'r casgliad cael ei gymryd. Carol rhif 31, welen gwawrio ddydd i'w gofio, gan i aros ar ein heistedd. Darlleniad o'r Efengil yn ôl Lyc, yr ail benod, Lyc penod 2, ac yn dechrau darllen adnod 40. Lyc 2, adnod 40. Mae'r bachgen a gynyddodd ac a gryfhaodd yn yr ysbryd yn gyflawn o ddoethineb a gras Duw oedd arno ef. Ei rieni ef aint i Jerusalem bob blwyddyn ar wyl y Pasg. A phan oedd fe yn 12 mlwydd oed, hwynt hwy a eithant i fyny Jerusalem yn ôl defod yr wyl. Wedi gorffen y dyddiau, hwy yn dychwelyd ar hosodd y bachgen Iesu yn Jerusalem, ac ni wyddai Joseph a'i fam ef.
Eithir gan dybyd ei fod ef yn y fyntau, hwy a eithant daeth diwrnod ac ei ceisiasant ef ymhlith ei cenedl a'i cydnabod. A phryd na chawsant ef, hwy a ddychwelasant i Jerusalem gan ei geisio ef. A bu ar ôl tridiau, gael ohonynt hwy ef yn y deml yn eistedd yng nghanol y doctoriaid yn gwrando arnynt ac yn ei holi hwynt. A syni a wnaeth ar bawb ar ei clwsant ef, oherwydd ei ddeall ef a'i atebion. A phan welsant ef, bu aruthr ganddynt, a'i fam a ddywedodd wrtho, fy mab, paham y gwneithos felly a ni. Weled y dad yn unau'n ofidus ath geisiasom di. Ac efe a ddywedodd wrthynt, paham y ceisiach fi, ond i wyddech fod yn rhaid i mi fod ynghylch y pethau a berthyn i'm tad. A hwy ni ddeallasant y gair a ddywedasau efe wrthynt. Ac efe aeth i weired gyda hwynt, ac a ddaeth i Nazareth, ac a fi ostyngedig iddynt. A'i fam ef a gadwodd yr holl eiriau hyn yn ei chalon. A'r Iesu a gynyddodd mewn doethineb a chorffolaeth a ffafr gyda Duw a dynion. Bydde bendith Duw ar iair sanctaidd ef. Gyda'ch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. I ni yn diolch i ti unwaith eto o Dduw am y fraint o gael dod ger dy fron ac yn dod trwy enw a thrwy heiddiannau dy fab a'n gwaredwr, yr arglwydd Iesu Grist. Ac i ni yn diolch am ffaith ein bod yn gallu dod i ti unwaith eto ac yn gallu dod i geisio dy wyneb i ganu dy glodydd ac yn gweddio wrth i ni wneud hyn y byddwn ni yn ymwybodol iawn wrth bresenoldeb yma yn ein plith. Gad i ni fedru tystio pob yr un ohonom ein bod yn gwybod y fod yma, fod y ysbryd i ar waith, fod y bresenoldeb di i'w deimlo mewn fath ffordd sydd yn codi'n calonau, bydd yn peri i ni i wybod beth yw dy ddyrchafu di yn y ffordd sydd yn dy blesio di. Madden ni mor aml wrth i ni dod i ti ac yn canu dy glodydd ac i wrando ar dy air. Mor aml o Dduw, i ni'n dod yn fer o beth yw gwir a ddoliad ac yn gofyn o Dduw i ti'n helpu ni yn ein gwendid. Helpa ni yn gorfforol y byddwn ni yn cael y nerth i dy geisio di ac i ddyrchafu dy enw wrth i ni ganu, wrth i ni weddio, wrth i ni wrando, wrth i'r gair cael ei chyhoeddi. Ond hefyd o Dduw gad i ni deimlo yr help yna, yr nerth yna, y cymorth o ddifri, a bydd ysbryd i yma mewn fath ffordd, a bydd yn peri ein bod ni yn gwybod yr llawenydd yma, a'r sicrwydd yma, dy fod yma yn gweithio, yn rymus. O Dduw, ni'n gwybod o'n i bai i ti weithio yna ofer yw'r cyfan, o'n i bai dy fod ti yma ofer yw'r cyfan. Ac felly o Dduw i ni yn gweddio, bydde di yn gweithio yma yn ein hoedfa a thrwy gydol y dydd, ond hefyd yn ein dinas, yn ein gwlad a gwledydd y byd. I ni yn gofyn am dy saint ar hyd a lled y wlad wrth i nhw'n dod i di geisio dy wyneb di, a byddant hwy hefyd yn tystio i'r ffaith dy fod yno yn ei plith. Gad i ni glywed am ryfeddodau yn digwydd ar draws y wlad. Gad i ni glywed am rhai sydd yn dod o dywyllwch i oleuni yn ystod y cyfnod yma. Y bydd na bobl yn dod i bwyso ar yr arglwydd Iesu Grist ac y bydd na wirthiau yn digwydd. O Dduw, i ni'n gwybod, i ni'n llawenhau pa mae rhywun yn gwneud proffes, ond o Dduw, i ni'n gweddio am broffes sydd o ganlyniad i wirth yn yr enaid ac y bydd bywyd yn trawsnewid yn llwyr. Y bydd yn amlwg ei bod wedi dod o dywyllwch i oleuni yr efengil. O Dduw, tyrd, dim ond ti sydd yn gallu gwneud y gwaith yma, ac felly ni'n gweddio am dy was a bydde di yn ei nerthu fe wrth y fe bregethu. Y bydd na arddeliad ar y gair, y bydd na nerth o ddifri, y bydd na bresenoldeb y dwyfol yma, ac y bydd enw di yn cael ei ddyrchafu goriwch pob enw arall. Felly o Dduw, i ni'n cyflwyn yn hamser i ddofal. Bendithio diogelu ni cadw ar un drwg i ffwrdd. I ni'n gofyn hyn oll felly trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
Ydych chi'n ei ganu Carol rhif 6, chweched Carol yn yr llyfryn, Clywch Lir Nef yn seinio ni'n henffych enni ceidwad dyn. Gwyn i sefyll i ganu Carol rhif 6. Wel, dwi am godi yn hestyn y prawn yma o lythyr cyntaf yr apostol Paul at Timotheus. Llythyr cyntaf yr apostol Paul at Timotheus, y drydedd benod ac adnod ola y benod honno. Wel, a dweud y gwir, rhan gyntaf adnod ola. Ac fel hyn mae hi'n darllen. Ac yn ddiddadl, mawr yw dirgelwch dywioldeb, dyw a ymddangosodd yn y cnawd. A mi allwn ni arall eirio y rhan ola yna fel y Nadolig. Dyw a ymddangosodd yn y cnawd. A dwi am gael golwg ar yr adnod arbennig yma. Yn rhannol beth bynnag,
Yng nghyd-destun yr hanes yna a ddarllenwyd rwan ar y dechrau o'r ail benod o'i fengi Luc. A mae geiriau'r apostol ymysg llawer o rai cyffelib sydd i'w cael yn y Beibl, trwy'r Beibl. Mewn gwirionadd hyn, maen nhw'n ei wneud ydy disgrifio person Iesu Grist. Y gair person yma, efo pi fawr, person Iesu Grist. Hynny yw, pwy ydy Iesu Grist? Pwy a anwyd y Methlem Juda? A mae gwybod hyn yn hanfodol, yn gwbl hanfodol, i'n dealltwriaeth ni o negas o efengil yr arglwydd Iesu Grist. O rwan, os nad ydy'r Iesu, yr hwn mae o yn ei honni i fod o, a hwn mae'r Beibl yn sicr yn ei honni i fod o, yna mae'r holl efengil, fel mae'n cael ei galw, yn hoced. Mae'r holl efengil yn dwyll. Mewn gair, mae'n gelwydd oll o'i dechrau diwedd. Unwaith ydyn ni'n dechrau newid, neu roi taflu dŵr, os liciwch chi glastwreiddio di'r gair, glastwreiddio, neu dynnu oddi wrth y gwybodaeth am Iesu Grist, fel mae i'w gael yn y Beibl, yna canlyniad anorfod wrth gwrs ydy yn bod ni yn dinistrio'r y gwir amdano. Gwau ni yn wir os nawn ni hynny. O rwan, os da chi am enghraifft dda o gysialu y wybodaeth hanfodol yma am berson Crist, tu allan i'r Beibl rwan, ewch at waith Williams Pantacelyn ac i'w gerdd fawr epig o golwg ar deyrnas Crist. Mae gerdd honno yn werth i darllen, ac mae gwbl feiblaidd wrth gwrs ydy, a mae o'n dechrau yn y dechrau un. O sôn o ddechrau fel da ni'n gwybod y bystyr gair. Ond beth bynnag, yn ôl yn rhagwyddoldeb, cyn llunio'r byd, cyn lledr nefoedd wen, cyn hefyd, cyn bod amser. Ac mae y diwdod, y tri yn un a'r un yn dri, y drindod yn cyfarfod, yn cael y cyngor bore, fel byddwn ni yn hoff ei alw o'n yn cael pwyllgor os mynnwch chi, cynhadledd, beth bynnag. Roedden nhw wedi rhagweld cwymp dyn, cwymp dynoliaeth, dyfodiad pechod i'r byd, wedi rhagweld hynny yn ôl yn rhagwyddoldeb, rhagweld pechod yn cymryd drosodd, ac felly maen nhw'n cynllunio ar gyfer hynny, ac yn cynllunio cyfamod, yr ydyn ni'n alw'n gyfamod gras, oherwydd gras ydi o'i gyd. Hynny ydy mae o'n rhoi rhywbeth i ddynoliaeth am ddim, rhywbeth nad ydy dynoliaeth ddim yn ei heiddi o gwbl yna. Am hyn, medda Williams, am hyn ei fab etholodd a nedig unig sy i wisgo natur ddynol y math a wisgo ni. Hynny wedi cael ei wneud ag gyffelybiaeth cnawd fel ni. A'r enw diwinyddol, beiblaidd amdano fo, ydy yr gnawdoliad. Mae o'n air mawr yn dydi, ond mae o'n air gweitha'r modd nad ydy o'i glwad rhyw lawar o bilpida Cymru yn gwlad bellach. Mae yna ddau air yna mewn gwirionedd. Mae'r gair cnawdoliad yna, ond mae yna ddwy lythyran, gair arall o'i flaen o, sef gnawdoliad, sy'n rhoi ystyr cwbl wahanol i'w ystyr arferol o, ynddo? Os ydych chi'n ffarmwr, ydych chi'n golchi defaid, ond os ydych chi'n golchi chi'ch hun, ydych chi'n olchi. Ydych chi'n gweld? Mae'r yma yn ei cwb gwahaniaeth, cwbl iddo fo'n dydy. Os dwi'n cuddio rhyw drysor o gwla, pan dwi'n cuddio fy hun, dwi'n guddio. Neu os dwi'n trochi, dyn ôl ac yn trochi defaid unwaith yn rhagor. Os dwi'n trochi fy hun, dwi'n drochi. A dyna ydy'r gair yma, gnawdoliad. Hynny yw, gwneud ei hun yn gnawd. Nid gwneud rhywun neu rhywbeth arall yn gnawd, ond gwneud ei hun yn gnawd. A dyma, hyn ydy'r unig reswm yn wir dros ddathlu'r Nadolig. O rwan, gwisgo y natur ddynol, ymddangos yn y cnawd. A mae Williams Pantacelyn yn gwybod hynny'n dda, dwy anian mewn un person,
briodwyd y pryd hyn, sef y diwdod, yr anian ddwyfol, a'r dyndod yn cnawd ni, ynde. Dwy anian mewn un person briodwyd y pryd hyn, fydd farw wedi hynny ar ben Calfaria Fryn. Mae o'n cyplysu'r peth yn syth bin a Chalfaria. Ond pwy felly ydy'r person hwn? A dyna ydy'r cwestiwn mawr. Hwn ydy'r gair. Fel am mae'r Efengyl, fel am mae'r Beibl yn cyfeirio ato fo. Efengyl Ioan, benod gyntaf arbennig, yn y dechreuad yr oedd y gair. A gair oedd gyda Duw, a Duw oedd y gair. Hwn ydy'r gair, mae Ioan yn mynd rhagddo i ddweud. Bendant, gwbl blaen, mae hwn ydy'r gair, hwn ydy'r un, hwn ydy'r person, y crewyd y byd ganddo a thrwyddo. Hwn ydy'r un hefyd sydd yn rheoli'r byd a'r bydysawd oll, yn trefnu a rheoli fel llywodraethwr mawr, y cwbl oll y greau mewn nef a daear lawr. I gyfarwyddo'r heilwen, i gerdded yn ei dro, i alw'r ser, a'i gosod oll fel emynau fo. A chi ddeud hardd ynddo, ond mae o'n berffaith wir wrth gwrs. A dyma gair, dyma ail berson y drindod, dyma Iesu Grist, crewr a rheolwr y byd a'r bydysawd, rwan yn cyfamodi efo'r tad, person cyntaf drindod, yn y nef cyn bod amser, cyn bod pechod, i ddelio a phechod i bobl pan ddeiau hwnnw i'r byd ac ar yr achos yma. Hynny ydy oherwydd hyn ac ar yr achos yma y gwneithpwyd Iesu Grist yn gryf waredwr perffaith i bechaduriaid trist. O ganlyniad i'r cyfamod cael ei wneud yn gnawd. A wedyn mae'r perganiadydd yn mynd. Rhagddo fo i ddisgrifio hanes y cadw, hanes yr achub, fel ei ceiro yn yr holl ysgrythyr, o Eden Drist hyd y gogoneddiad olaf un, gan sôn am yr Iesu, yn ddyn ac yn dduw, yn ei ddwy natur, a'r ddeheulaw tad yn y nefoedd, yn y diwedd yn eiriol dros i bobl ac yn frenin y gogoniant. Darllenwch chi'r gerdd fawr hon, os di gynnwch chi. Os nad ydy gynnwch chi, cewch chi chwilio amdani, ac ydych chi bownd o gael bydd a bendith o'i darllen ni. Ac os nes i gyfrin iawn, mae yna 139 o benillion yn y gerdd yna. Digon o waith darllen i chi o leia dros y Nadolig. Ac o dan y gerdd, mae golygydd Kilsby Jones wedi ychwanegu un pennill arall o waith Williams, tu allan i'r gerdd, ond pennill adnabyddus iawn, ymhlith holl rhyfeddodau'r nef. Hwn yw y mwyaf un. Be di o? Rhyfeddodau'r nef, y mwyaf. Gweld yr anfeidrol, ddwyfol fod, sef Iesu Grist, yn gwisgo natur dyn. Duw ei hun yn dŵad yn ddyn. Duw a ymddangosodd yn y cnawd. Chyfeddod y chyfeddodau yn wir. Ac yn hynna o beth wrth gwrs, fel pob Cristion, mae pant y celyn yn gwbl iawn o'i fater. Ac mae'r dystiolaeth o'r ffaith rhyfeddol yma yn gwbl gyflawn yn y Beibl ei hun. Ac mae o'n un llinyn arian trwy'r Beibl. O'i ddechrau i'w ddiwedd mae'r dystiolaeth yna. So chi'n mynd i'r adnod gynta'r Beibl, i Genesis 1, adnod gynta'r Beibl, yn y dechreuad. Y creodd Duw y nefoedd a'r ddaear. A Iesu Grist yn creu y ddaear a'r nefoedd yn y dechrau un ynddo. A meddyliwch chi am gyffelybrwydd a thybygrwydd yn y trach, a dod â cyntaf Efengyl Ioan ynddo. Yn y dechreuad yr oedd y gair. Iesu Grist ei hun, a'r gair oedd gyda Duw, oedd Iesu Grist yno gyda'r tad a'r ysbryd glân. Yn y nefoedd o'r dechreuad, hwn oedd o'r dechreuad gyda Duw, a rwan ta.
trwyddo Iesu Grist, y gwneithbwyd pob peth. Pob peth. Da ni'n meddwl yn actan yn aml iawn am Iesu Grist fel y crewr, ond y fo sydd wedi creu y byd. Ac hebddo ni wneithpwyd dim ar a wneithpwyd. Dim. A dyna chi, pwy ydy Iesu Grist? A dyna lle mae stori hanes yr achub yn dod i rym. Hynny ydy achubiaeth pechadur. Y drindod yn ei chariad mawr, yn ei gras, yn trefnu i'r ail berson honyn nhw ddod, yn wirfoddol i'n byd pechadurus ni yn gnawd fel dyn, yr ail adda, i ddelio a phechod dyn, a thalu'r pris amdano, yn lle dyn. Derbyn llyd y tad ar bechod, cymryd pechod dyn, pechod i bobl ar yn o'i hun ar y groes, ac y marw fanno a Galfaria drosom ni. Eithir, medda Eseia, 700 o flynyddoedd cyn dyfodiad Crist i'r byd, eithir yr arglwydd a fyna ei ddryllio Dyw oedd y benderfynol o'i gosbio, Dyw oedd y benderfynol o'i laddo, fe a'i clwyfodd, neb arall, ac mae o'n ymddangos yma'n yn plith, gair a tragwyddol, yma'n ddyn ymddengys. Dyw, a neb llai, a ymddangosodd yn y cnawd. Ydy, mae'r pwyslais Beiblaidd yn theitl. Mae Paul yn sgwennu at yr eglwys yn Philippi yn yr ail benod yn deud geiriau fel hyn amdano. Disgrifio'r peth sut y digwyddodd o. Yr hwn, sef Crist, ac fe yn ffurf Dyw yn y nefoedd, a'i dibrisiodd ei hun, gan gymryd arno agwedd gwas, ac a wnaed mewn cyffelybiaeth dynion, a'i gael mewn dull fel dyn. O gwan sa byd mwy plaen, a hawdd i'w ddeall ar unwedd na hynna'n agos. Ac eto yn yr ail benod o Colosiaid, o blegid ynddo y mae holl gyflawnder y diwdod yn preswylio'n gorfforol. Hynny di, mewn yn ei lawnder mae o'n ddiw, ond mae o hefyd yn ddyn. A Colosiaid y benod gyntaf o 17, ac y mae fe cyn pob peth, ac ynddo y mae pob peth yn cyd sefyll. Felly o'r dechreuad un, mae'r holl greadigaeth, y byd a'r holl greadigaeth, yn ddiogel yn ei law. Ac yn yr ail benod ar 15 o lyfr ag acta, mae Paul yn dydi pregethu yn Athen, yn yr Areopagus, a mae o'n cyfeirio at y Dyw nid adweinir, y codwyd allor iddo fo, gan y groegiaid coel grefyddol. A mae o'n cyflwyno i'r bobl yma y gwir a'r bywiol ddiw. Deud pwdi Dyw, y Dyw mewn gwirionedd. Yr unig gwir a'r bywiol ddiw. Yr unig ddiw a wnaeth y byd a phopeth sydd ynddo gan ei fod yn arglwydd nef a deiar. Sôn y mae o'n fanna, ydych chi'n gweld, am Iesu Grist. O blegid ynddo yr ydym yn byw ac yn symud ac yn bod. Hwn ydy'r un a ddaeth o'r nef i'n deiar ni i ai gael ei genhedlu yn wirthiol gan yr ysbryd glân, i fyw ar ein mwyn, ia, ond yn fwy na dim, i farw yn ein lle. Canys ganwyd i chwi geidwad yn Ninas Dafydd, yr hwn yw Crist yr arglwydd. Dyna'r efengil, dyna'r efengil. Dyw ymddangosodd yn y cnawd. Dyw ymddangosodd yn y cnawd yn Iesu Grist. Ac mae'n gyffus eitha dydy, yn sôn hefyd am ryfeddod dihafal, yr ymgnawdoliad yma, am y baban bach, mewn cadacha, yn y preseb y methlem effrata, ac am y llu angylion, ddoth i lawr at y bugeiliaid, yn gorfoleddu o'i blegid. Ynde, gorfoleddu bod ydi dŵad. A mae'n syni at y beth, ac mae'n canu fel hyn, chyfedd gan angylion
chyfeddod mawr yng ngolau ffydd, gweld choddwr bod, cynhaliwr helaeth, a rheolwr popeth sydd, i weld o. Mae'n i weld o, medda hi. Gweld Duw. Yn y nefoedd, siaws gen i, ynde? Na ci. Yn y greadigaeth. Ia, ond nid yna mae hi yn ei olygu. Yn yr ysgythurau. Mae o'n fanno hefyd. Ond nid yna mae hi yn ei fanno mae hi yn ei weld o. Yn y preseb, mewn cadachau. A heb le i roi ben i lawr. Eto disglau'r lyr gogoniant yn ei addoli yn arglwydd mawr. Tydi o'n chyfeddod ydy. Chyfeddod o'r holl ryfeddodau pennar nef. Fedrwch chi feddwl am y baban yna yn y cryd. Bod y baban yna yn rheoli holl drefn y bydysawd pan oedd o'n gorwedd yn y cryd. Dydy o'n beth ryfeddol ydy. Duw a ymddangosodd yn y cnawd. Mae o'n syfrdanol. A dyma ddwad at yr hanes yma. Ddarllenwyd gyna o'r ail benod efing i Lyc 41 i 52 sy'n taflu rhagor o leini nad ydi o mor amlwg ar brydiau ar natur ddwyfol Iesu Grist. Meddyliwch am ryfeddod y sefyllfa. A dyma hi, heb hel dail. Da ni'n trin yr hanesyn fel jyst hanesyn yn llawer iawn rhy aml de. Ond mae yna ddymderoedd o ddeithineb yma. A mae yna wybodaeth hefyd sy'n hanfodol i bob Cristion. A'r wybodaeth fawr honno ydy bod ni'n gweld darlun y fama o Dduw yn hogyn 12 oed. Fydwch chi feddwl, mae'n swnio ddigryn dydy, ond Duw yn fachgen 12 oed. A trwy'r hanesyn yma, mae o'n werth i ni gadw yn co eiriau y testyn, Duw a ymddangosodd yn y cnawd. Beidiwch anghofio geiriau yna. Duw a ymddangosodd yn y cnawd. A mi oedd ei rienion, dydyn? Mair i fam a Joseph, i dad cyfreithiol, oedden nhw'n syni, oedden nhw'n yn deall chwaith rhyw lawr, at y pethau a ddatguddiodd yr ysbryd glân yn ei meddyliau nhw. Mae nhw eisoes wedi chyfeddu am y pethau a ddywedwyd amdano ef. Mae nhw wedi clywed pethau hyfad iawn dros y blynyddoedd, ac yn arbennig amser y geni amdano fo. Ac yna'n adnod 40, da ni'n cael gwybod hyn. A'r bachgen a gynyddodd ac a gryfhaodd yn yr ysbryd, yn gyflawn o ddeithineb, yn berffaith, cyflawn o ddeithineb, yn 12 oed. A gras Duw oedd arno ef. Ac yna, mae'n adnod yn Hebreaid, 4 benod, 15 adnod sy'n bwysig iawn yn y cyswllt yma. A deud y gwir, mae'n allweddol, yn hanfodol. Cofio hyn am y bachgen Iesu, ond wedi i demtio ym mhob peth. Ia, hyd yn oed pan oedd o'n faban, pan y 12 oed wedyn, a phob eiliad o'i oes ddeiarol, o'i gryd i'w fedd, mae o wedi ei demtio ym mhob peth yr un funud â nina. Yr un peth ydyn ni'n cael yn temtio. Ddydd ar ôl dydd, awr ar ôl awr ynde. Ond yn wahanol i ni, eto heb bechod. Nath o ddim syrthio i demtasiwn unwaith. Nid yn unig yr hanes, anfarwol hwnnw amdano yn yr anialwch, yn wynebu Satan a'i demtasiynau. Ond trwy oes, oedd o'n byw yng nghanol pechod yn doedd. Pobl bechadurus o'i gwmpas o. Oedd o'n byw mewn teulu bechadurus. Cwbl yna demtasiynau lun dydi o'r anno. Ond syrthiodd o ddim unwaith. Ac ystyr hyn wrth gwrs ydy, yn syml iawn ydy fod preifiant y baban a'r plentyn a'r llang hwn yn gwbl ddilychwyn a glân a pherffaith yn gorfforol ia, ond hefyd yn ddeallol, yn foesol ac yn ysbrydol. Mae o'n byw bywyd perffaith yn gwbl i fydd i'w dad nefol. Yr Iesu, fel y gwyddon ni, wrth gwrs, oedd mab cyntaf anedig, Mair, ac wedi i genhedlu
yn wirthiol o'r ysbryd glân. Wedi cael ei fagu'n annwyl gan Mair a Joseph yn Nazareth, Galilea. Ac yn y 6 bennod o Marc, mae yna gyfeiriad hefyd at ei chwiorydd o, ond heb ei henwi ynghyd â 4 brawd. A hyn ar ddechrau gweinidogaeth ddaearol Rhaglwy Iesu, gyda'i gynulleidfa yn y synagog, yn gegrwth, yn syni ar y feddu, yn Nazareth. O ba le y daeth y pethau hyn i hwn, mae o'n treithi pethau rhyfeddol, o lle mae o wedi cael nhw. O nid hwn ydy'r saer, mab Mair, diolch neb mwy na hynny, brawd Iago a Ioses a Judas a Simon, ac o'n i di weichwiorydd ef yma neu'n plith ni. Hynny di, hogyn i'r 7 oed ydy hwn, o ddyn lle mae wedi cael y pethau rhyfeddol mae'n mynd i honni ac yn ei ddeud. Wel, da ni'n gwybod, mae'r Beibl yn deud ni, o lle mae wedi cael nhw, y doethineb a gallu a'r fath awdurdod a gras Duw oedd arno ef. A dyma ydy'r dirgelwch mawr y diwdod. Ymhlith holl rhyfeddodau'r ef. Hwn yw y mwyaf un, gweld yr anfeidrol ddwyfol fod yn gwisgo natur dyn. Duw yn hogyn 12 oed. Felly, mae'r Iesu rwan yn fachgen wedi teithio efo'i rieni Mair a Joseph i ddathlu gwyl y Pasg yn Jerusalem. Gwyl cofio wrth gwrs y waredigaeth fawr o gaethiwed yr Aifft. A gwyl cofio aberthu oen y Pasg, a theinellir y gwaed, gwaed yr oen, a'r yslysa'r drws. Da chi gweld y cysylltiadau sydd yn hlwm yn yr hanes yma hefyd, ynddo? A hynny gwaredu pobl Dduw. A mae'r hanes am y bachgan yn Jerusalem, mae o'n gyfarwydd i ni, da ni newydd wrando ar yr hanes fel mae'n digwydd. Ac ar ddiwedd yr wyl mae rhieni yr Iesu yn ei hwylio hi am adra, gyda charafan yn wir o gyd addolwyr. Ac fel lleol, mi roedd y merched a'r plant yn teithio ymlaen yr orymdaeth, ac dynion a'r gwir ifanc yn y cefn, ac mae'n hawdd gweld rwan, gam syniad Mair a Joseph, y naill yn tybio bod yr Iesu gyda'r llall. Ond ydy hyn, cofiwch, ddim yn esgusodi esgulistod yr rhieni. Fe ddylsa nhw fod ydy ymddwyn yn llawer mwy gofalus a chyfrifol. Ond dyna fo, pechaduriaid oedden nhw, bodadynol oedden nhw, pobl fel ni oedden nhw. Os am golwg o'r hogyn 12 oed yn un man felly, yn ei holan hwy Jerusalem, a cholli 3 diwrnod o deithio, 1 diwrnod mynd yn ôl i'r ddinas, 1 diwrnod yn chwilio amdano fo yn y ddinas, ac 1 diwrnod yn dod yn ôl i geisio dal i fyny ar orymdaeth. A do, fe cawsant, wedi'r holl bryder, wedi'r holl chwilio, yn y deml, yn eistedd yng nghanol y doctoriaid, yn gwrando arnynt ac yn ei holi hwynt. A thrawon y gyfraith gyda llaw wrth gwrs oedd y doctoriaid yma, nid meddygon, ond mae'n bwysig cofio, mae nid rhyw sbarblis fel da ni'n dweud, nid rhyw athrawon golew oedden nhw, neu gwael, ddim dyna oedd yn y deml, o na ci. Yn enwedig ar wyl y Pasg, roedd yna nifer dda o athrawon gorau, a mwyaf dysgedig yr Iddewon yn y deml pryd hynny. Bownd o fod. A dyma ni'r Iesu. Gyfla. Mae o'n cael cyfla rwan. Na fyddai Nazareth fydd yn gallu gynnig iddo fo. Cyfle i weithredu yn y fath fodd ac i roi mwy na gawgrym bod y bachgen hwn yn fachgen cwbl anghyffredin. O leia. Doedd holi ag atab ddim yn rhywbeth anghyffredin yn y deml, na lawer ohoni mynd ymlaen yno. Ond yr hyn oedd yn anghyffredin yn yr achos yma oedd natur y cwestiynau oedd y bachgen Iesu. 12 oed, cofiwch, yn ei gofyn. Y cyfan yn datguddio rhyw welediad ac am gyffred a doethineb a dirnadaeth oedd yn synu pawb
oedd yn gwrando arno fo. A doedd na neb wedi synnu fwy pan ffindio nhw fo na'i rieni hun. A hynny'n aruthrol. A phan welsant ef bu aruthr ganddynt. Bu aruthr ganddynt. A mae mai rwan yn dechrau cystwyo, dechrau deud y drefn wrth y bachgen. Be ti'n drio wneud, dwad? Be ti'n drio wneud? Ti'n achosi prydar, dychrynllyd i dy dad a finna. Dy dad, sylwch, wele dy dad a minnau yn ofidus. A mae Iesu yn troi ati ac yn syni. Pa ham y ceisiwch fi, meddwl fo. O'n i wyddech fod yn rhaid i mi fod yng nghylch y pethau a berthyn i'm tad. Ia, i'm tad. Dy dad, medda Mair, wrth gyfeirio Joseph, fy nhad, medda Iesu, wrth gyfeirio at rywun gwahanol. Fel petai i bwysleisio'r gwahaniaeth. A mae'r cyfan yn amlygu, beth bynnag, bod yr Iesu yn 12 oed yn ymwybodol o'r berthynas unigryw hwnnw, oedd rhyngddo a'i dad nefol. A fo'n wir ydy'r unig un sy'n adnabod y tad y drwyadl yn gyflawn, a'r tad ydy'r unig un sy'n ei nabod ynta yr un mor gyflawn. Nid edwyn neb y mab, ond y tad, ac nid edwyn neb y tad, ond y mab. Hynny di, maen nhw wedi treulio tragwyddoldeb yn rhan o'r drindod sanctaidd. Ioan 10:30. Mae fi a'r tad, medda Cris, un ydym. Un ydym. A mae rhyw emynydd yn does efo enw rhyfedd Gwyllt y mynydd yn deud fel hyn, y tri yn un, a'r un yn dri yw'r arglwydd a ddolwn ni. Gwpled bach gwerthu gofio di hwnna. Ac ar ddiwedd i yrfad ei arol, mae'r Iesu yn cyflwyno i enaid yn dydy, i'r un tad nefol hwnnw, o dad, i ddwylo di y gorchmynaf ysbryd, o dad, sylwch. Wel, serch anghediniaeth Mair a Joseph yn y deml, mae'r Iesu rwan yn dychwelyd yn ifydd a di gwyn, efo nhw i Nasareth, ac a fu ostyngedig iddynt. A mae Mair yn tydi, yn cadw yr holl eiriau hyn yn ei chalon. O rwan mae'r hanes bach yna yn Efengylig yn dweud llawer iawn o bethau wrtha ni. Boed ni'n gredinwyr neu'n anghredinwyr. Mae hanes yn llawn gras ydy, mae'n llawn yr Efengyl, mae o'n llawn cysur, a hefyd mae o'n wachoddiad agored i ddod i gredu yn Iesu Grist fel gwaredwr ac fel arglwydd. Mae'r negeseuon i bawb yma, i'r ail anedig, a'r sawl sydd hyd yma heb i aileni o'r ysbryd. Beth bynnag fo'n hamgylchiadau ni, pwy bynnag yda ni, beth bynnag di'n cyflwr ysbrydol ni, y pnawn yma, dowch ni drach ar ei o wersi'r hanes, a'i cymwyso nhw, i ni yn unigol a phersonol. Da ni'n gwybod be mae'r byd o ddi allan yn ei ddeud. Da ni'n gwybod y Gymru glaf yma, sydd wedi gadael ffynon y dyfroedd byw, sydd yn llwyr anwybyddu Iesu Grist, sy'n ei wadio, sydd yn codi dwrn arno fo, sy'n ei ystyried o fel ymhonwr a chelwyddgi, sy'n ei ddirmygio ac yn ei wawdio fo, ac yn credu i fod o yn gwbl amerthnasol i fywyd y Gymru fodern, soffistigedig. Ac oedd nifer fawr o bobl grefyddol hefyd, gan gynnwys llawer sy'n galw hunain yn bregethwyr hyd yn oed. A hynny'n mhoeni fi yn fawr mae rhai mi ddweud. A maen nhw'n nid yn unig a methu deall pwy ydy Iesu Grist, ond maen nhw hefyd, gan alw hunain yn Gristionogion, yn ei anwybyddio ac yn ei anghofio fo. A pen eitha ymddygiad mor hyfygus a hynna ydy credu y gallwch chi fynd adra. Fynd adra yn golygu fynd i'r nefoedd ar ddiwedd yn taith ar y ddeiar yma.
Y gallwn ni geisio'r nefoedd, geisio'r bywyd tragwyddol heb Iesu Grist. A dyna chi be ydych hyfig a cham syniad peryglus a thrychinebus. Mae o'n llythrenol yn beryg bywyd. Heb yr aglwydd Iesu Grist, wel, yr un ohono ni, drigfanna tragwyddol tu fy nhad. Mae'r Bibl, fych chi'n gwbl bendant yn hyn o beth. Meddyliwch chi am eiriau, cwbl ar dabyddus Iesu Grist ei hun. Nid yw neb yn dyfod at y tad, ond, trwy fi, sa'n un ffordd arall, sa'n un crefydd arall, sa'n byd arall, ond trwyddo fo, trwy gredu yno fo, credu pwy ydi o, a credu beth a wnaeth o dros bechadur, yn talu pris i'r ydyd o, ac yn marw yn ei le. Rwan, nid yng ngherbyd fy haeddiana fy hun. O na, ond yng ngherbyd haeddiant Iesu Grist. Mae Iesu Grist wedi haeddu trwy i dduddod llwyr o, a thrwy gymryd i gosbi yn fy lle, wedi haeddu'r teitl brenin y gogoniant. Gwaredwr ac o'ch y teitlau gyd iddo. Teilwng i'w roen a laddwyd o'r holl ogoniant. Nid yn pledio ac yn gwisgo, meddwl bod ni beth bynnag, fy ngweithredoedd da, honedig fy hun, sy'n cael ei disgrifio yn y Beibl fel bratia bydron, ond y gwisgo yr hyn a enillodd i fuddod a ffyrdeb ac aberth Iesu Grist drosta i, yn fy lle i, gwisgo cyfiawnder Crist. Ia, mae'n cael ei disgrifio fel y wisg priodas honno, neu liain main cyfiawnder saint, a gydd yn oethni at ein traed. Hynny di, mae pechod ni wedi i ddileu, wedi cael ei luchio o'r neilltu, pan hoeliwyd o gan Iesu Grist ar groes Calfaria. Mae'r pechod wedi mynd. Da ni'n cael yn cyfri. Da ni'n dal y bechadur i aid, da ni'n dal i bechu, ond da ni'n cael yn cyfri heb bechod. Dim ond credu yn aberth Iesu Grist, mae trosta i yn bersonol y bu hwnnw. Ceisiwch wisgoedd y briodas, gwisgoedd hyfryd, hardd ei lliw, nid oes enw teilwng arnynt, ond cyfiawnder pyr fy niw, lliain main ydyw'r rhain, sydd yn cuddio pob rhywstaen. Rwan, ydych chi, ffrindiau, wedi gwisgo ac yn gwisgo y wisg yma. Os nad ydych chi, wel, mae gwahoddiad i'r wledd, dydy drws trigaredd ddim wedi i gau, a hwn a ddel ato ef, ni sbwria ef allan ddim. Ac hyn sy'n peri tristwch wrth gwrs, ynglyn ag ymddygiad Mair a Joseph ydy, fod eu hymddygiad nhw yn gallu bod yn ddarlun o ymddygiad credinwyr, Cristionogion, pobl dduw yn ogystal. Mae anwybyddu Crist, i ddiastyrio, i gymryd o'n ganiataol, mae o'n bechod embyd, ac yn wir yn loes calon i'n harglwydd, roddodd ei fywyd wedi'i cyfan drosta ni. Mae o'n aniolchgarwch o'r mwyaf. Mor hwylus a hawdd, a mor hyfryd hefyd, ydy i bethau eraill ynddo. Cyn arbennig ar ei wyl fel y Nadolig, i bethau eraill, pethau'r byd, fynd am bryd, a llawer ohonyn nhw, cofiwch chi, yn bethau digon parchus a derbyniol, a hyd yn oed yn ddyrchafol. Nid rhywfaint bach, ond yn llwyr, all y bethau yma fynd am bryd ni'n llwyr. Mae mor hawdd yn dydi, ac mae'n digwydd mor aml. Miwn ni, ac fe wyddwch eitha hefyd, dwi'n siŵr am y profiad. Y neges eglur a ddiamwys ydy neges Duw hun. Glywch, edrychwch ar Iesu, pen tywysog a pherffeithydd ein ffydd. Iesu, cyfryngwr y Testament Newydd a gwaed y teunilliad. Ac y wahanol i Mair a Joseph, cadw'n agos ato, ddydd a nos, gydol ein bywyda,
ar flaenau traed, mewn pyr gymundeb a'n harglwydd, a'n gwaredwr, a'n heriolwr. Peidio i gollio fel y gnath i'r rieni daearol o, ond canu eto gyda'r dambau dan o am bara i yfed beunydd o ffrydiau'r iachawdwriaeth fawr, nes fy nghwbl ddisychedu am ddarfodedig bethau'r llawr. Wan, ydy hwnna, tybad, yn rhan o'ch profiad chi. Mae'r hanes hefyd yn dysgu ni ym mhle gellir canfod Iesu Grist. Oeddan nhw wedi ffendio fo'n y lle mwyaf anisgwyl ydyn, gynnw'n syniad. I ganfod o, nid yn y cnawd fel mae gael yn y hanes, ond eto'r un mor real. Mae Iesu Grist, sylwch, yn eiriau hun y 12 oed ymhlith ymysg y pethau a berthyn i'm tad. Beth bynnag fo'r pethau hyn, yno mae gwaredwr. Nid yn gymaint y deml ei hun, nid yr adeilad, hynny ydy cerrig a choed a phob rhyw dreamings ydy honno, y deml, ac ynddo hun, dyna di'r capel yma hefyd, ynddo. Cerrig a choed a phob rhyw dreamings, os eisiau defnyddio'r term yna. Ynddo? Llaw dyn sydd wedi godio mewn gair, dyna pam. Llaw dyn a gododd. Na chwaith ymysg y doctoriaid, y doethion, y deallus, fe na ddigon o sgythyr yn dweud na. Na, nid dawn a disg, ond dwyfol nerth na brydferth waith ar ddynion, ac yn sicr nid barn doethion y byd hwn. Boed yn athrawon, boed yn ddiwinyddion, ac yn arbennig efallai gyfieithwyr diweddar i'n Beibla ni, nid hynny ydy efengil y tragweddol ddiw. 1 Corinthiaid, benod gyntaf, 19, canys ysgrifenedig yw, mi a ddifethaf ddoethineb y doethion, a deall y rhai deallus a ddileaf. A mae'r apostol mawr yn dydyn fanna, yn ailadrodd yr adnod yna o Eseia 29, ynddo, canys difethu'r doethineb ei doethion hwynt, a deall y rhai deallgar hwynt a ymgyddia. A dyna siw gen i wnau y bachgen Iesu yn y deml efo'r doctoriaid mawr byd addysg yma. Ond wrth gwrs, mae yna leoedd lle gellir gweld a hyd yn oed adnabod Iesu Grist, a diolch amdanyn nhw. Mae Cymdeithas y Saint yn sicr yn un o'r llefydd hynny, lle mae credinwyr yn athrawon ysbrydol i'w gilydd. A hefyd yng ngweithredoedd y Saint, ac yn ei gweddia nhw, a boed i eraill trwy o fi adnabod, cariad Duw, trwy emyn, trwy esboniad, neu dreithawd. A rhai o'na chi, dwi'n gwybod, fel finna, wedi cael gras y ffordd yma. Iawn, dim ond i ni gofio un peth, bod y gwir emyn, yn seiliedig ar ac yn wreiddiedig yn rhywle arall. A'r rhywle arall holl bwysig hwnnw ydy gair Duw, ydy'r Beibl. Gair anffeiledig y diwdod, y datgyddiad o'n harglwydd a'n gwaredwr bendigedig Iesu Grist. Yn hwn, ac yn ei awdur, sef Duw, y datgyddir pa mor fawr ydy dirgelwch diwioldeb. Yng ngair Duw ac yng wir bregethiad y gair hwnnw y mae'r ffynhonell fawr gan gynnwys cyfraith Duw. Ac yno'n unig y wir, y gawn ni weld a chlywed ac adnabod Iesu Grist. A hynny gyda chymorth anhebgorol, allwn ni'n wneud hebddo fo, yr ysbryd glân, trydydd person y drindod. Wel, am be felly, cyn cloi? Am be felly mae'r Beibl yn sôn? Am Iesu Grist y mae'r Beibl yn sôn. O adnod gyntaf Genesis, hyd adnod olaf llyfr y datgyddiad. Crist ei hun sy'n dweud hyn. Yn y 5 benod o Ioan, chwiliwch yr ysgrythurau. Hwynt hwy yw yr rhai sy'n tystiolaethu amdana fi. Amdana fi. Ia, hwynt hwy y pethau a berthyn i'm tad.
Dengys hwn y ffordd i'r bywyd trwy adnabod Iesu Grist. Y ffordd i'r bywyd, y bywyd tragwyddol, yr unig ffordd, Iesu Grist. Mae fi yw y ffordd, y gwirionedd a'r bywyd. Nid yw neb yn dyfod at y tad, ond trwy fi, dos am un ffordd arall. Ac wrth anwybyddu Crist, dos a ddim efengil chwaith. Ac mae'r anwybyddu yma, mae o mor hawdd fel y dydys i, ac mor farwol. Cyfyngu Crist, ia, ella 1 awr yr wythnos, 1 diwrnod yr wythnos. Hyd yn oed bryd hynny yn meddyliau ni'n gallu crwydro, mor hawdd at bethau eraill. Mae mor hawdd gwrthgilio hefyd. Fel y gwn ni, cystal y neb. Da chi'n idrach, da chi'n gwrando bechadau, cofiwch. Y profiad tambaid hwnnw'n y galon o wybod fod i mi waredwr, a'i fod o wedi delio am hechod i, wedi marw yn fy lle, ac wedi atgyfodi yn blaenffrwydd, atgyfodiad una. Y cariad hwnnw ella yn oeri, efallai'n diflannu, yr un drwg wrth eich penelin chi'n closio ata chi. A chi brofiad ydy hwnnw, a'r byd yn cymryd drosodd, a'r ffyrdd pethau, ia, pethau parchus a chyfreithlon, daionus a dyrchafol, a hynny'n aml. Ond negas yr hanes yna ydy cadwch yn glos at yr Iesu bob amser, rhag i chi ei golli. A chofio ynde, chofio, yn bennaf oll, ac hyfeddwch yn wir at drefn y cadw, at yr efengil ei hun, at yr iachawdwriaeth gymaint, at yr oen sy'n deilwng o'r holl ogoniant, at gyflawnder perffaith i berson. Pwy ydi o? Ac at i ddagostyngiad gwirfoddol o, a'i ddioddefaint, at i ddyddod llwyr i'w dad nefol, at faint i aberth iawnol, ac at rym i atgyfodiad, a dydwch o'r newydd, drosta i y bu hyn oll. A mae Paul yn llygad i le yn dydy'n dweud, canys ni fernais, i mi wybod dim yn eich plith, ond Iesu Grist, a hwnnw wedi i groesoelio. A dwi'n cael o hyn yn olaf, at dristwch sobor ein Cymru ni, a'i methdaliad ysbrydol, trychu nebus. Mae'n ddigalon yn dydi. Mae'r malltod yma wedi cynyddu yn yn heglwysi ni, mae cariad ni yn oeri at y gwaredwr, a mae yna anwybyddu eang a chyson ar Iesu Grist, a ia, o fewn y sefydliad hwnnw, a fy'n alw ei hun yn briodferch, o fewn eglwys Iesu Grist ei hun. Fe chi, dwi wedi gwrando, dwi'n faint o bregethau, lle nad oes unrhyw sôn am Iesu Grist yn nhw, im hyd yn oed i enwi o, ynde? O bilpidau efengylaidd hefyd, so-called chydal y Sais. Fe gefnodd pulpud Cymru bron yn llwyr mwyach ar yr arglwydd ac ar hanfod i fodolaeth. Fe gwnaed o'n rhywun arall. Yn bopeth ond, y diw am ddangosodd yn y cnawd, mae'n bob dim arall ond neu. A fel arall dylai fod ynddo. Fe chi mae'n cael ei bregethu fel popeth ond y Meseia, ond y gair a wneithwyd y gnawd. A dyna da ni'n glwad bellach yn bobman. Dyn da iawn, ond cofiwch dyn yn unig, dyma da ni'n glwad. Yn broffwyd y ferthyr, yn arwr, yn arweinydd, yn heddychwr, yn athronydd, yn feddyliwr, yn ddysgawdwr, yn ddiwynydd, yn gymwynaswr, yn feddig, yn gwalwch, peidiwch a sôn am y gwirthiau, yn weithio cymdeithasol, yn gomiwnydd ydnod, ac yn rebal. A bellach mae wedi troi'n ffoadur hefyd, ar ôl i rywun dolyg dwytha gofio i fod wedi ffoi i'r aifft, rhag llyd Herod. Dyna da ni'n ei glwad, rheina i gyd, heb sôn o gwbl am yr hanfodion. Ac yn halen ar y brew, fel nes i gybwyll yna, mae cyfieithwyr diweddar yn Beibla ni, yn gweld ac yn gwadu i fod o'n ddiw. Fod o'n ddiw. Mae'n gywilyddus y peth sy'n digwydd yn dydi. Mae o di brofi, mae geiriad Beibl William Morgan ydy'r cyfeithiad gywir, a diolch am hynny ynde.
Dyw am ymddangosodd yn y cnawd. Neb arall, dim byd arall. Dyw am ymddangosodd yn y cnawd. A mae yn y Saesneg hefyd, yn y King James. God manifest in the flesh. Ond, wyddwch chi fe gafwyd gwared ar enw God mewn cyfeithiadau diweddarach yn Saesneg, ac yn 1988 fe dilynwyd nhw yn slafaidd gan gyfieithwyr Cymru y Gymraeg. Fe ddisodlwyd Duw gan y geiriau yma, ei amlygu ef mewn cnawd. Rhywbeth hollol wahanol. Ar un modd ar Feibl y Rhyngrwyd, daeth i'r golwg fel person o gig a gwaed. Duw ymddangosodd yn y cnawd. Cofiwch hynna. A wyddwch chi mae gen i feddwl mawr iawn o'r emynydd Gwilym Hiraethog. Gwilym Hiraethog, awdur yr emyn mawr hwnnw, dyma gariad fel y moroedd, tosiriaethau fel y llu. A mae gen o emyn dau bennill, ydy am ddarllen hwnnw i chi, wrth orffad fel hyn. Sy deud y cyfan. O ddirgelwch mawr dywioldeb, dyw'n natur dyn. Tad a brenin tra gwyddoldeb, yn natur dyn. O holl rhyfeddodau'r nefoedd, dyma'r mwyaf i ddymderoedd, testyn mawl gyd derfyn oesoedd, dyw'n natur dyn. Ar y ddeiar bu'n ymdeithio, ar agwedd gwas, heb un lle i orffwys ganddo, ar agwedd gwas. Daeth mwyn ein cyfoethogi o'i chelder gwlad goleini, yma i ddymder gwarth a thlodi o ryfedd ras. Y Duw ddyn, a'r ddwy natur yn anwahanol mwy, yn dduw ac yn ddyn, yn arch, yn seilo, y pedwerydd yn y tân, mae o trwy'r Beibl i gyd, yr un a ddaw hefyd yn iwedd amser, i farnu'r byw, a'r meirw, a'r wyntyll yn ei law, i ddidoli'r gaifr oddi wrth y defaid, yr efrau oddi wrth y gwenydd, a'r eiriolwr sydd ar ddehelaw y tad yn awr, yn erbyn i mi, hen droseddwr gael byw. A dyna ydy'r efengil. Duw ymddangosodd yn y cnawd, fe gafwyd brawd yn brynwr. Ni chollir neb gwyled fo a gredo i'r gwaredwr. Mawr yw dirgelwch dywioldeb, Duw a ymddangosodd yn y cnawd. Ac ar ei ben bo'r goron. Ganwn ni yn hemyn olaf. 32. Ac mae'r ail bennill mae'n arbennig yn deud, y cyfan eto. Cwbl dwi wedi ddeud, a deud y gwir di. Ail ddeud, beth sydd yr ail bennill na, mwyn i lai. Wel y cawsom y Meseia, di'r emyn. Hwn yw'r oen ar ben Calfaria, aeth i'r lladdfa yn ein lle. Swm ei dyled fawr a dalodd ac fe groesodd filia'r ne, trwy wad, unicad, bythol heddwch a hyddhad. 32.
Gras ein haglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân a fyddo gyda chwi oll. Amen.